Ko anak tinggal di kampung sapu setiap orang lalu usah disibak jadi sisiah. Pangkek ranggai di papa patui bama imbawa mak bayinya atau bangku kenang ketek bayi itu pulau. Nyampang awak di rantau orang asal kenal wajib disapu. Pali yang indak juang buat ketek bahalo magek tangan itu kepalo basa-basi. Adapun sifat dek manusia nak ingin dipuji dikagumi diumbuak disanjuang-sanjuang bertarih tarang nan sagan. Maka sananglah benar di hatinya dikatakan beliau awet muda umua gaek kan yang berkilat tempik gelombang anak bujang. Pujilah nan disayanginya. Anaknya nan kamek lincah galehnya nan tagak tali tapi ijan dipuji bininya rancak balapik tenjudi duangang. Tiga saja isi pedoman, yaitu hubungan diri sama diri, hubungan diri dengan manusia dan hubungan diri dengan Allah. Mari disebut satu-satu. Adapun hubungan diri jo diri indaklah lain mungkasutnya membantu watak jo karakter. Dalam mencari kepribadian adalah 5 rasionya nak. Nan pertama tujuan hidup motivasi jo nama itu. Dari mana datangnya awak? Sedang di mana kita kini ke mana arah ke dituju? Bertanya kita ke diri, untuk apa wak angko hidup? Kemana datang ke dunia ko? Ko indak tahu jawapannya, Tuhan menolong menjawabkan. Wa ma akhlaqtu jinni wal insa illa liya'buduni. Tidaklah aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk mengabdi kepadaku saja. Untuk itu Rasulullah pun bertitah, hiduplah sesuka hati, tapi ingat selama hidup mesti mati. Karajo kan apunan taraga, tapi ingat setiap karajo akan ditanya. Cintoilah apunan di hati, tapi ingat setiap pertemuan ada perpisahan. Itu yang pertama. Dan kedua, bapendirian taguah, berprinsip nan jaleh istiqamah yakin ke diri. Arek-arek kalau bapaci taguah-taguah bakeh ketaga. Usah bak ganggam-ganggam baru rasu kahangit dilapehkan. Kalaulah tagak ninan bana ijan ragu menentang bandiang. Nyampang nan hak dirabut rampeh martabat dilanya orang pantangkan mundur setapak iwang haram bumi bakeh halari. Syahid membela kebenaran, dayuh mengalah dengan salah. Yang ketiga, jujur jo amanah. Di dalam hati manusia ada zat yang paling adil. Itulah inyo kalbu kata orang sia, nurani kecik orang pandai, rasu pareso janyo ada. Musuhnya ialah nafsu, sedangkan akal kumari masua. Maka setiap kakuk kadiawai tanyalah dulu nan di dalam laiko izin hati nurani. Biasanya pikir sekali menanglah nafsu, akal mendorong yo usau, badan membantu yo karajo. Tapi bawalah merenung dalam-dalam 2-3 ulang berpikir kalbu nan suci akan manang. Percayalah. Kompasnya tidak jauh-jauh, yaitu hukum cacat jangik. Piciaklah diri awak dulu, sakit di awak, sakit di orang. Nah, nan kampe dinamis. Ligat kata orang Medan, lasak kata orang Minang. Usah layu pendingin darah, talampau banyak agak-agak suku menanti gara Allah. Kalau cameh juga manglada ulu ragu jo bimbang takut kanai alamat karajo tak menjadi. Tapi kolah habis tenggang jo kalaka nani julua ndak jorareh nani japut ndak kunjung tibo baru tawakal pada Allah takdir tumah lamonyo. Hadapilah dunia dengan senyum, baik itu kata ahli fikir. Dan terakhir nan kelima, yaitu bersifat sabajurilah. Nenayah mungkasui dengan sabar bukan membatu muka tembok. Kerana lampang pipih nan suok diagiahkan pulau pipih kidah, bukan baik itu. Tapi indak cameh waktu susah, indak takabua dinalai. Hindakan tamak jerobo, padokan apa nanado syukuri barian Allah.
Dan menjadi sifat dari nafsu adalah selalu merasa kurang. Tansanu merapi jadi perak, singgalang jadi suasunya minta tandike jadi amih gunung sago menjadi intan, baitu kandak dan napasu. Untuk itu ada rem nan paling pakam, yaitu sifat qanaah. Artinya sifat qanaah memanfaatkan dan merasa cukup dengan apa yang diperoleh. Ke urang baparabola di awak TV hitam putih usah menonton kesubalah. Tapi nikmatilah nan awak punya karena itu baru nanado. Dek ranggai nan tidak mampu merasa banggalah tamat SMA gunakan ilmu nan didapat. Itulah inyo sifat qanaah. Baapulah hubungan diri di manusia. Dek kita makhluk sosial nan hidup sanda-basanda, maka pailoklah hubungan di masyarakat. Baalah kecadi awak baralah kebanyak pitih, kita para luju manusia, sehingga indaknya pajasirah baru kalaya. Kalau ang mengecek surang galak-galak indak bakawan, ayah hantakan kepada gaduit tandonya utak ngalakanai. Ketahuilah nak, sahino ini duit kalau awak di sisi hurang, ilia lalu mudia tak singgah ke tengah tarapuang-apuang ke tapi tapenda-penda. Banyak pintu cara bagawa kuncinya hanya sebuah, yaitu hormati orang lain. Sekali orang dimuliakan balipek gando kawalehnya, cie jari menunjuk tiga dan untuk awak. Ada 5 cara mesti dipakai. Manalah cara nan 5? Pertama, penyapu. Kedua, pemuji. Ketiga, penolong. Kehampe, pemaaf. Dan kelima, penyuko. Tagua sapo lima wasuo ibarat asahan silaturahim batin tajam budi bakilek. Paramah baso ketujuh mulut manih kucing dan murah sopan santun dilabiahkan. Nanelok na rancak bana awak dulu mulai menyapu nan bansai sapo dahulu pilih-pilih menyapu gadih. Tanyo batanyo kesihatan tantang hobi tantang usaha tantang dunsanak pemilihnya. Ko anak tinggal di kampung sapu setiap orang lalu usah disibak jadi sisiah. Pangkek ranggaet di papa patuik bama imbawa mak bayinya atau bangku kenang ketek baitu pulau. Nyampang awak di rantau orang asal kenal wajib disapu. Paliang indak juang buat ketek bahalo magek tangan itu kepalo basa-basi. Adapun sifat dek manusia nak ingin dipuji, dikagumi, diumbuak sanjuang-sanjuang bertarikh tarangnya dan sagan. Siapapun ingin panjang umur tapi takut menjadi tua. Maka sananglah benar di hatinya dikatakan beliau awet muda umur gaib kan yang berkilat tempik gelombang anak bujang. Pujilah nan disayanginya. Anaknya nan kamek lincah, galehnya nan tagak tali. Tapi ijan dipuji bininya rancak balapik tenjudi duangang. Agak-agak manjuang orang nak usah melimbak balabiahkan overdosis ibarat ubek. Bisa melonjak anak baji babaliak awah penabangan nak tuah dapet cilako. Sesudah itu suku menolong. Malang mujua sakit jasanang indak kalapeh cari tangga kini orang isuak ke awak. Bakato buyah hamka. Jangan tertawakan orang jatuh, tapi bersyukurlah kalau Anda tidak jatuh. Dan sebaik-baik pekerjaan adalah menolong orang dalam jatuh. Kok sanang jalan menjalang, kok sakit silau menyilau, kok mati janguk menjanguk. Banyak cara menolong orang. Tolong jo pitih jo arato, tolong jo jariah jo tanago. Seindak-indaknya tolong jo aka jo pikiran, tolong jo doa jadi juo. Sauleh rimah dalam litak labihlah gadang manfaatnya dari sakancah nasi di angkanyang. Dan ketujuh di Rasulullah, pemaaf indak pendendam. Sampili memberi maaf pemahajo kerilahan itulah orang rendah budi. Membayang keparumannya, muko karuah kaniang bakarui ati kasek bantuaknya sangalah pupuh nur hidayah. Sedangkan Adam lainnya khilaf terlampau pantang makan hudi, Tuhan memberi keampunan. Konolah puluh kita makhluk. Menurut galik biasanya nak, apabila orang pabaso tando cekeh, apabila pencimburuan tandonya jahit, orang pesumpah tando ciluah pendandam tando takabua setan besarang di hatinya.
Awak berasiah tak berdosa, urang salah kasadonyo, namuh bertahun tak menyapo jurun sana pakai rotan. Baparingit Nabi ju hadisnyo. Dua nan kadinge 20 kadilupakan. Nan kadinge salah awak ke orang lain, jasa orang ke diri awak. Dan nan kadilupakan jasa awak ke orang lain, salah orang ke diri awak. Nyampang sonsang tabaliak pasang nak cabiak-cabiak silaturahim cahaya ukhuwah Islamiyah sinan keturun murka Allah. Kini nang kalimu. Nang kalimu iaitu panyuko berasi hati. Ko orang mendapat rahmat satu bersyukur bergembira. Nyampang ko bala menimponyo prihatinlah jenasib kawan. Usah sabaliaknyo nak. Menampak kawan barasaki awak lah masam kurang bunyi. Hati pun paneh manggalagak mencaliak kadai orang kayun di awak susui jua bali. Hayam batino na batalu ai kuanyo padiah dahulu jauhkan sipai naba itu nak. Baik itu pun usah pematahkan kecil orang. Suko maudi merandahkan menunggu utang dinarami memasang titi barakuat. Indak saide sependape balain tapek ketagakan itu biasa dalam rape. Tapi agak-agak kalau berdebat. Iyo kan diurang anta sampai lalu kan diawak jodaleanyo indak bakasan sambuang parang. Menyubarang dia ya dareh adalah benar rasionyo. Ambil ancang agak kaulu turikkan miliran ayah. Menyerongan sua kemudi maleriang geser haluan bidua sampai di Subarang. Usah disonsong ngaruh sungai, karam diri yang diputanyo hanyut ke indak pemuaro. Menyenangkan hati orang, itulah resep pergaulan indak karasan salamonyo. Picayolah. Adapun hubungan timba balik antara makhluk dengan Khalik, ibarat ikan dengan ayah. Kok nyampang ikan terpisah cara talanti yang dari ayah, alamai iduk kesansaro tak kama menggapai lagi. Tapi sebaliknya lah, ayah indak mengandung ikan haram ke inyo katagamang semiang alun ketecameh. Baitulah pulo dengan Tuhan. Walau manusia kapia sadonyo langi engka bumi durako, indak kesumbiang martabatnyo zat Allah tetap mulia. Dek sabab karena itu nak, ijan menjauh dari Allah, hubungkan diri junan satu. Salamu jantuang badanyu salagi anguk turun naik Tuhan nanambek dilengahkan. Kalau diri sudah menyatu dakik dan tidak bantaro jauh dan tidak bajaraan sinan hidayah keturunnya. Sahamba-hamba tabuna 5 kali dalam sehari tamui Tuhan jutalipun mengecek lansuang semusurang. Mintalah apa ke diminta, kadukan nasib para sayang, tangih joratuk kabapujuk tagamang lai kabajawe Rahman Jorahim salamonyo. Adapun kuang nak tahu, setantang nomor teleponnya hanya sebanyak 5 angko, yaitu 2 ampe 3 ampe. 2 rakaat salat subuh, ampe rakaat waktu lu 2 ampe 10 dimasuk asa, 3 rakaat 5 gari ditambah ampe salat isya. Artinya sumbayang nak, sumbayang usah ditinggalkan. Menurut sifat janjinya, Allah itu maha pengampun, murah maaf, maha jadandam. Tapi aduh 2 nun tak berampun nak. Pertama murtad, kedua syirik. Nan dimungkasui dengan murtad, nyato-nyato memutih tali maurak buhua gagang iman. Kato jubuek membulakang kapia sirah orang namakan. Sawajah tentang pada syirik, dalam nanio baindakan hati naragu-ragu bimbang. Dilai-lai mangguak di dalam batin menggeliang. Tauhid saparuh sudah mencari Tuhan selain Allah. Ko itu sipai nambah pakai berang Allah sampai ke gunjai tunggu jahanam hari suat. Jangankan pada Tuhan Allah, manusia pun lai pandai berang. Ko ati bini ialah menulak, tubuhnya lah membulakang, tandonyo indak niawak, caraikan istri sinan juo. Atau di dalam menyoba suami mencari pulau laki lain, wajib ditalak salamonyo. Memakai istri nambah itu, dayuh hukumnya dalam syarat tercecek bana di nagari layu telingo kecek orang. Maka kini ayah ingatkan, hati-hati menjaga iman, taguah-taguah pacik tauhid, usah sumbiang, usah lecata. Kok boleh indak bapasagi, picaknya indak basudi, runciang pun indak bajipang.
walau ba'alah badai mahampeh lawi gilo tupan mengamuk kemudi usah dilapehkan. Hanya Allah tampik balinduang nak. Bukan dukun, bukalah datu, bukan topulo tukang tanuang atau meminta bakih kuburan kok kunun kasetan jubilih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Allah kita menyembah, kepadanya pula minta tolong. Nah, itulah nak. Itulah pitaruh ayah. Kok nasihat kolah namonyo kok pituah kang katokan nanyato tangki anak latahan sua lain lari ayah lansaikan. Abang kini karena hari lalu malam badan latiah mato takan tua kita baganjua lalu dulu. InsyaAllah biswa kok lain du ijuo disambuang rundiang ditamaikan surah sekitu lada ulu.